Malo le se fomonia le to fase manu fa pe fo il tato aris fa sala la ne fiaf ia fa fe fo il tato tunu una pa ia le tua fa pe fo I tupu mai il tato tunu tato pa anga masani ia so o lava se ta for ne tunu fa pe fo il ni la la ngolo mo me tato fa sala la ne fiaf malo se fomonia malo fola pe ia wa mo wa ka kama only tu langa na le no to fa Sicilian to ile rivang o le fiaf ia tu mo ya wai ola ele sa wa ele o ya o se a ko o le maka wa a failam ta ya ka wanga va ko ka inkar kan sanga o longo winga ngai sa wer ka sa ola ko ngwane meden ko pura ka ri ka wow isa a ko fa mol ko masalo salo ya fiire ida isa ko manga me ole wa ke vini mar ko inga me se o fengi me umara ang va fiu Ola onga ngomrif afa mesko ngofi ngu me wo kera fo suka si sulo le lango ko kan ngola tli todi ka pe o ka fa ngalo me diske me se dai pe yang ko ngu fa le afa le fa mo wo pe do ai le fa mai ele mo se wakil me ngalo wala ki ola oi mesko ngofi wa lo fa wo lo kar o ka ya wa le si fo ile ko nga so de kula fongo ni vai ka wa ni ya tu mo va o mo ta mai ti fo ye le fie no fo yo lan tu wan ye le lan ku dia ku nge ya lu me anga ale o le sit ya wa ma sanginga ma ko fo yesu nga ma ko le fp il va o kan a fo yo la onga ma ka le ongo ale ka ngu ma fa le sukas longo winga o fika nga fa ma fo le ke alu le loi Hamilton ko fo ele io o mer ka ngi fa ale o walo fa pa wan mengo pole ya lu le o nga le ngado ia a sa we de pas dongo winga ke de vidi me ka o pese poku sa we va ku fa malo ya se ka ya wale ala fa ma ngi ya i se man fa ngata totinu ya la sengere mo mo so ya sika la ka fa ya lor kala fu de la ka ko ka di lo ya ia pole al chula ngole o ti ya fa fu yo le ya le yo lo masalo ngi me ari tu mo va I ki fu ro ku fa kan ngor fa ya o ngari o la fa pe ya pa ku la sa kan va o ku la piptini ya fa pa si so kan ka va ya kon me ngai wala ngai o re ri dia pe ka sa kan ri sko uma pepa uma api ele ai se no manga ai o le va ga fia la le va ya fiu ma dia no finga ngal o le o ya la senga ka wa ya le fa maunga o le sa lula o kere lo ye kusa pen con cooper fa ya onga PA al me caudio lo mo wala senga ka maro un tanto ye le senele tu mo va ya mo ilan to ye le yang ilan sen o le process le fa ya foi le ia wow o le senele na sa mai sa como sa mo que le pe fier ka lo ngara senele fa ka wo isa wa ya o le senele sa am ta sa mo le fa nga so longa I lau vi so ni le va va ve una mo na le full license nei New Zealand. Fa Simon. O le va enga le. Ese le faingo fie le process le pe sa mai samo. A sa mo lo license mai samo. Ya ka wangi ke o mama wa mun mulinga mo ile. I se mo ma se ka I si lo license ngore fa nga le a faite su me pe te mo lo license le mai samo. E te taua ona su e lo lai se ne fo ile le mua po le lena le ta o le theory ya ona au mai ai le lo lai se ne pe e pasi ona mai le lo lai se ne fo ile mai le meli o le photo ID fo ile le lai se o ingala e ma fai ai lo e kere ko fa ka e ma fai ya ona e alu sa lo fai lo la su nga avita vale ina ia mau ai low full license no wingo skipi la se no ngorua they restricted le ai fai ai o ia tala le nei sila pete fio mai foi pete su mai Samoa le so le se Samoa e ke anu le processa or tato tu nei New Zealand o le lena fa ka di molongo masinga fai lo restricted fa ka di mo full valu masinga se ia vangana wa faingi au defensive driving for ye pon ya o nga avevi le tele na tai lusela lima sfule fatino le vainga de ona fatu ama faile ona ka ku mai la lo time o le vainga la na ya stunta
Whaistango tā o le vaenga lea. Mana tua la pe o le vaenga lea na iei so ia ise. Ni ana mawhai I lalo lava ia o le funding ma le vaenga pal por kalame lea e whaasolo leo te iai. Leo te whaira te mire nei. Sa mawhai iei o nā alu ai se ke whailuna lai se ne fu le learners le na whai. A leo e ma le conversion. Le la li liudo. Ai kongi umane mere kas. Lona winga. E le aila ses fu sene o lo alu e paualea. O le kupe o tako pengisingi fo le kiarwai o ila waonga. Ma e tui sau. Ona la, sa ieile o lo ieile te mire nei o lo tui tau whaatūlanga. Nisi o waonga lai sene fo le ale tūlava ia Pasifika leo leo. Mo ila tō lo iei learners ma vaenga ia. Ia e di miki ia si vaenga o le funding le ia tia o ila uia ulava ia. E ma whaino so sani i nisi o le tātou tunu. I le whaatino ina leo le lai sene lea o le restricted ma le fu. Le ala pe o nisi o vaenga la itine na iri na mau e leu Isaac. O le whamoe moenga la vaia. Ko e lua masina le tutoi. Ona uma leo le financial ia New Zealand. Lona winga o lava no la le sa whaonga nisi o tātou tunu. Ma e whae nisi o tātou tunu. Tofi nisi tumuru vau lewa manuia le tumu whainga ile porkala mele pe o na il tātou. Ua ilaro la titi whamare luafe. Po ua luafe. Po ova whae ma luafe. Lase umi tanu ni whanga solomai. On tua po kalame le sa o matene luafe lu sfulu. Le lai o mal taimile nei. Le sa whaangai ne tātou e kāle sia. Uni sio whala putonga. Ai me to tele level Pasifika le nei. Alo to tele o tātou tunu. Le na mo wha manu yanga le. Sa tele o taimi sa wala o tui. Ia ele le nganga fulia ka pe mo i e pere mo. Pe tai. O wha manu yei nera to tele o tātou. Peno tāua. Ke loa koe la last time lengo kilo ua afe I vasela. So e fika whan mawhawhau I Samoa, o le ana whangai yoi. O le ala wa matana to e fo I mea tātou lai sene mata, learners. O lona winga. A whai I inisio mana mia, e tauna whapso tai mai. I ona o batua leo le si vaenga lea e lafo I lau forma o I lo suafa ma vaenga whapena. E se le tā ua. Wau tā ua le vaenga le o le sene au tāwale. E ia se utou songa. O le mawali le whamrianga fo le resident visa. Ia po le ka ue ka ko ia sola work permit fo le lua tausanga. O sionga ponga la. Tumaruwa o mala mei tau mai ala tu. E le ui isi le isengi abataman. O le tala na o piki na mai o le interview safa. Mai le tala aliptama loa pālangi le ilanga whaasa mo ngā mako kalango. Whama. Ma ngai au whamau maungani I ke vai koi. Ai koe pāwa le. O ran mo le whi elu lai sin. O le ane me o le whi elu lai sin. Ia. O ka koe whisiri me lo whapenga pārangi akaro. Ka amilo lo. Ka amilo kolo I manu kau ai angi oi west. Kau sola pe o aisa. Ai whai mai le kāla ale pālangi. E se le poko ngai pālangi. Whai mai. O I e ka umai ai a kia. E makua e re manga o ai kia no e whaise whi awar ko wai. E fuala le I le iu so lai sin. Mari. Ia tailo i lo wha winga ina o le tūlanga tūmanua. O le si ni vai ngā wā o le upamonia. E iei ni so tātou tunu o le wai lai singi. Ia. Ai musu e aweafi. Ai oke o ia na ko ako hui ako kupe. E isi ngā maua lai sene mua. O musu le o e whewa I tāwan. Au ngā kai o e whai awar ahi. Ngā la so. E le peila o isi fo le maua lo lai sene mua. Ma na o loina ia maua le silai sengi. E lua vaenga, o le whai o whai au. Ma leo le ka whau. Ia e o te tuso le vaenga le pegi e wha mawhaila o ian tala I le wha tanonga le. Ia ona o le tele o interview mo meo o ngadwe. E sawa ia marwhasila inga ngai laro. E mo o mia. A le o le o ngā kongu pore piko I runga. E mo o mia low full license. O lono wing. O laifi a vakura ka vane le company. E ke whelo ruai. E le mawhailanga e anu malau lena ke whelo ruai o ka vana company ia ni tumanu. E le mawhaile vang. O le si vaenga tā ua o le ua whaongai ne company. O mana tua tele o nisio company e whaingaluenga pō. Ia. E whaingaluenga. O le skangaka. La ala ona leo o le ngaruenga. Mo le selai sengelo e ne whaingalu tāmari. O le vaenga le mana mi e tele o company na ia whailo lai sene. Ia e usua ko ia so umai kela koe whaingaruenga. O le sila le vaenga e sele tele o le tupe ale malo lo mauai. I le tātou atunu o lo whewa I le ngata le aini lai sene. Se le taimi whaatu la whanau ino lo whewa I mai lai sene ia mua ma le lua.
ma le le usta I o ia inga o lai sene ni mana tua fase lau ka la pe a ma wo e wherwai Ai le se le sing. ai le se le sengi fase lau ta la pe e wherwai I le ta vale nga lolo sengi a maka a ngai ke wherwai e whea e iskangaka ma vai nga pena a whaila o ma le sengi longo luola restricted e fase lau ta la lau sala Samoa pe a whailea e maua o e wherwai ka vale suikia a nga su e lau su e nga I le ta vale o komeki Ioi o foi langa mo o e fafa ko mai tu la e te tauna e felo ia e mo foi la sala pe la la sene le mai Samoa le fani diu le sene o Isaac mani so tato tunu I tu ola la sene le olo ia fam talanga va pe e te tau ona iai se isi tangata se supervisor e te lua to lua te mile te felo e tava lo na winga so se si la volo ia le sene full la sene mo le lua tau sanga o va to foi e te tau ona lua to lua ale ai fasela ka la sala o le ti vainga a fa a pea o lenga faila o vainga tu lo Samoa lo maka va ai fo le o mata vainga a fai e mau ele le que faia la makalia a o la tu si no la sene e ta una faila o makalia fa se la kala ma si la o ele tele le la kupe mai o no winga e ta tau Samoa ona fa a tau waina le faia lo la sene o lo usta ia o ia ingo lo la sene ma le mei mai le sila senge amata se yo o lunga ile le sene na lupo le sene na tolu e faila si ke le mo go sala lo le la faina so le ya e ka fika fa ma fo ye se mon e iva su total la fa ye no le sene mo ai amo le sila senge fa se la kala wa fa la senge mo sala ngai kas e pa fika fa ma fo ye ya no mai le sene no lu se la mo tuptala tu so mai le lena e o le fula sengi ki kia fase la tu pe alwa a e fu se le ni na masala te mo pe ale so le sin te le ale sin a me se pe amo fa ko lu ona fa salo la ele o e to felo la wala pe ono mo li fo fam sino o le fa o po kala mi sa fatino ina mato e la ia masku pe alwa o lo na winga pe no ta urte mo solo o le wa isa ta to por kala mi pa wale o le ese singa ono o ila tou o vaenga o le malo le o sa wurta tu tupele e na o ila tou e no fo mawini usila ma ila tou lo sitsin o vai o le tawur na o vaenga o yainga o le o tato le senele ai fa malori ase ia o le mea fo ni tato tu manga tu mo ai o manu ia se foi o e nga ya e ko shau te ka ka po e e si dia ka inga ro ka po vu le si ka fakarikat wa lo ke ku pe ale fusile wala ka ma i si fakat e mangole i sa ko mo me makai me o me foi fapia e mo ia se la ka fare ko o se me fa pe nga vu le fa ke i lo ma fu i ma si fa ka i lo full license ne ta pe ma o ka vai ko ka mo ka le ngo fori de fale ni e se mele pi ma fa xunga ma fu o ke vai ko pe ia le ma o li fa minga na ka rongo isa fiu Mas fuanga ni ina. Ora ka ko hangi vo ia wa. Tumo ba o ia male fa funga ngal tantu tru. O le vai so muli ne o le masina ne yo a perila. Ya o le so mo le pa wan tu le so fo le vai so pe an tantu o le lo fo le tua. E o tantu tu lan ta fo le vai tau fa pisi ya so le ia ele ngate tono New Zealand. Ya mi se fo le ngantu tantu tru i Samoa. Ja, le moet jou toe les je tanto so mano lone so limo na masino fo a min le masino yun. Ja, le ole a fa bana to mo le timo mo le so fu ole tupu per tani. Le sunga ya sa lesa. Ja, Antonio le ele ke se su ya ina fo le. Ai na mai ya le o nanga. Ja, mo di soninga Tulafono a onivanga ton si le fia le tru. Mai le na so for rele o mai le so. Faftai se manu e fai asi tele o fafita auni na tutupu I le vai asole me las farese o mal temile nei ole si fafita auli o fai fatuputupu la ira temile nei o ta vale ma pasi kalave vea I la wala temile nei ole pola vai ana po savali leo o ka vale la velina ye e tele la nisi o vai ngolo a fi ai manatua mo I la tolo lungo pasika
po ulafi e te le o la afianga i latou fu le pa ona la ver tavale e le ngata ina lama tia lo latou saunga le mu ia to te le fu i latou o le soifu o ma o le sivaenga o lo tupu ai ia tatou la vea nei po o fara la vea tau tavale o i latou fu le o so se ma itono tavale o le fautuanga fu i la i le tatou o tunu a fau ia ni sio tatou tamam tina matu ta i fitu sfulu ono sfulu pe ya o la tu sanga o la ke vai ko fasima ku pa du stemi e tale fe ave ita mam tina fu le tu no la tu no le sile vai ngolo vai pe po le ma mo se fu sta se tama o solo ya o le masal mio se medical event ninga tu o vai nga fa pena o le si vai ngolo vai fu le o la tu le la via so e la via malai singi mo Io na le luna license la fe mai so ia man tua e ka kaua o nga o fa leila o ave ai tele ia na oe a la lo tu la fono la vio la sini e te tau na se silu todo ana nga foi wa ka no fa le singa no lua fa mai de vai o le si vai ngor so na sa o tatu ta vali ia male ava malosi o lo fa tu pula ia pe le fa numero tatu tangata o le fo ai ona nai lunga la wala o le simeno vai la sona nei mal vai sona nei mo ila to lo fa nga ina tato fa lo fo la wala pe o le kivo fa mo le mudi a wo ki kan fe ke so mai mo la ka val pa fe la pisi la wala a wa ala ve lo sa a e kan fe fa fe me la ta vali e se o sa mo man to le kivo ya se ai lo wakili le la wala ona fa le nga yo a le si vai nga fo le la wo mai o ku kivo a la e fosi me ia i tonu vo le i le menu lo sa ai alavia e fai la sia fai no o nei fo i le tai o la uli na ve se tasi o tavale i lumba kongu o mako i to i to sa fai mato por clamendi e la na ve tavale o le si vai o so me lumba ko i faf ai sa wale ska ka so o lo no vinga Samoa la vala un sa ai vai a ku peke sa o peke se fa mole tu ava no pe na yu tatu te mam tina mat tu o le kau fa fifol ma man tu se man o si ka mai kolo ka ava le te mam tina mat tu o le lo ma tu la to soifu fa mon mo le Samoa la vala o sa o le si va ngane vai o le sa wai no lo o ko fai for ma tu ma ku pula ia fo le vai nga ele nga tale na o le fa nga ino la o malos ia o ta vale fo ele mo fa tu pe ta o film tanga luenga leo o ta vale na oi ia malisi vai nga o fa ia fa kupula ia fo le lo sawanga matu ya I vai tonu ainga o lo tupu le taimile nei o wa le asala vale vai aso po la so foi ma fa fita uli le o lo o sawa ina ai pe ye ni sawanga matu ya o lo fa ia me se lava I le vale o tamama matina o lo o ia fa ma vai nga o lo la vive fana tatu fana light o le vai nga lo tatu tala no ko kiki ava so uma le va fa foto nga tatu tu no fa mon mo le Samoa sila to le saunga le mu alo ma fana light ai me sita mamtina mat tu peita o lo va ia pe le va tu tatu fana I fa mai mili mai fo mai po le fa mai fo le e o tu le fe su nga no nisio mana o yo manuanga tu nga lo le fana ai le fika wi mal fam kala ngani fe meng po ka megiki pe fa pe fo ina na ma pe vale vai fa pena o lo ia inisio vai nga fa mon mo le Samoa si to fa ro kupu lo fa o le galuenga le lei o lo vilinda leo vai mang ku se man fa yo o le te saina lo walo lo ki kilo ko ele sa ngol nga fa le ase se senga o ma wa alfa kasi umaka o so kula o ki kilo ku le te fa nga nga fa so tulafono I lo walo a o le nga o fo maka e no fa ina o le tulafono I de vai o vai nga la ia sa tupu nei vai ia makelo nga isi ram rates fo ile alo tupu per temi nei ia o pasika fo ile alo fe wai ai lo fa ia la nga lo nga tanga lo nga tama fa ina I fa titi ai vai ngai o le tulanga fo ile le ia o mea ia o lo tutupu le ringi o la ai pe ia o se tasi o mafua anga toilo I fa sa me ni te se tumanuva e la io na tupu ve singa I tonu ainga o le lava o le fa so mari a wa ala wangi le fa so
Si po le ale me mga ora ka makiki o le ale me mana o tina. O le ale me mga o mai ai o le la vo fa so. Ai a sau ngi la ia fa tite. Manga va ku ka ma le la va. Ia po ka ngo fu mo fa suava. Ai ko folo me ko mar ko nga ka la fu le se ma kwa o ki ki lo e ka ma lo le e man tu la tu ma lo le finga lo ngal tina. La le me o no tupu tuno la ingal tu nga tala no la le a wai ma me fu le e pe yo le fa o so ina rita le sa fu tuanga ma fu tuanga tanga lo ngai tu la yo le vai nga le a tau ona e fa tangi si ele so so ni o tele matanga lo nga le malo se man o lo mau e so sani mo tatou ainga o lo fa le tonu tamau ainga o lo mau so sani pe pusa me ai o le fautuanga fo ilai la to fo le lo no fe tatou fa on sa ilo lo ko ke fa kinga tama po tina fo pe ala to le le va nga winga wala nga lo tupu va nga ia pe ona eta ua o ka ka wa ku fa le o le lava so ai ko sa mo le sitala fa le fo le ia o ina la le tupu na tena wa le simia mo la ve fa we ja no po e tala info e le lo merca cara fa le mbele nga ba fa kia en o le nga fa nga buen e kusala e ka uma so se vai pango foi le o nga to a foi le nga ile la va ko ru ya vidinga ka nga me kasi da ku kan fai e ele vele ala va a life ka ngi sika me ya nga fa pela ki ale ai le ma wala me nga e o malonga la fora upu i le mfinga ko mai atu manwa i le mfinga mai a le fautuanga fo i la tau lo a fia i vainga a fe wa ki le melum ku mor ko la fa foi la unsa ko dunga lu fa fu dunga fa singa ka fa lu karo ka ma le du mora wa a lu ki kira pa un tuo vainga i le lo i fautuanga le mtanga lu nga vo le a wai le sha e ko lo kun kanga lu nga e fa le fo fa fitau e pe one tau o iei upu o umona talafo o iei fo inisi o ngai o inga o umona fatino ya afia i le ainga mana tua o le nei atu nuku Samoa o lo o tele le fesoswani i a inga o lo o fale tonu o le si vaenga tau o se man mo o ele alo iei au sala kokongi fo i wa le si le vaenga ke le lo le sala o na mana o lo tatou e kokongi umarkai mia kasi ia mana tua ele la mal faso na ise usole na ma la le ka wel so fa se usole le na ma tala no ana nei a saula lo uso fa mai se fa mon mo o usala e va se la mon tu pusala a fa mai en fa ko ngier fa se la il va yasu ia ono tala no le ia va yo uso ele se me ke va ai o lo ma fai ona tu mai la lo pe mingi a ia fa mauti no le o lava fa so a Oe Male ainga o vaenga ton si fier si ia si la fier tato tunu o lo ia vaenga pela na ma vile lo nei le min ile vaenga fo lo fam sino ma fire kukunga ine kere se me ala kon ala lava lo fa so o le si le vaenga manatua pe o le vaenga de pole ka ko sa lo sala po polero fa pe wela ko kongi uma le ai o lo ia vaenga e ma fai ona fetu na ia ko kongi singa vaenga o lava per fa so o malenga o le si vaenga semon a ver fa mo vaenga tona a ver fa mo mankua o tele o lato le lo tama faina da ele o fai akun tanga luenga o tita faina la malos mali pa wala fo tanga tanga luenga tama fa fu la malos o na la tilo tanga luenga ya afia o male ainga pa o wala malos o lo yai tanga luenga malo e so swani lo ainga me ka pa keki o lo ia matanga luenga malo so swani lo ainga me tau aba malosi fala fa saina o lo ia foi matanga luenga malo e so swani pusa me ai me fa penga e ia foi matanga luenga malo e lo ka inga e pe fa o le maratua wa suile le vaenga le o so swani matanga luenga le o le se ko akulo fa pelo le la lo kalola o e ave o se la o matanga luenga le a tu welo ai le ke le yo nga lunga lu fen tanga lunga le e fa tal no ma ta a faia wo fa ma ni se so nga tu la fo no loka ina o Samoa e fa tino le vaenga le ai ave fo i manisio so soani ile a inga ma ila to lo afia no na winga o la ye o so soani o fa tanga tato tinu a tato tinu fo ai manga mia si lunga ro di au ke male mo to tasina o e tulu Samoa mal fa fa nef ai te tau ona e wala au mo so sani awa o malo ai nge temi finta
Se le tā ua le vaenga le ua e sao no ia tumarua pe ua e tā ua fole ni vaenga le fiafi. E ia le tōtele. E whaalongo a kua o nala umangia longa malos. Ala e fosia na masu. La sa futonga i le tulang. Ia o le vaenga le manatua. Ke le o whawhikau le tupu vaenga le. A ngofo ma e le whikana ngoi seisi. Ia la whaonga isi whawhaingofi. Folo, ongo, kasi alo wika. Ia ona e whaile se ngai oinga e te le toi whima na tua. Mai a whielo ainga. O le vaenga pito i siri leo nta ua Samoa tala noa le mtanga lunga. Wai e ke whiu e ke koe mingoi. Ai tupu le whawhita au atu mtanga lunga loka oi. E ri eise vaenga e koe amai e kua lau kanki. Po si solo ainga. O le afa, o la e le lo suafa i le malo. Whainga taona su e sau ngā lunga. A le whautuanga la vaia. E tala no, o lo maula mano tātou te tala no ai, ma whaafiso ai. E watu ni whautuanga mani soani mo e male ainga, o sala whate ta. Nga ini so tātou tunu ulena wanau mai, fia tala no fo le wa, ka whaias whaale kongo le whanau whare. Ia mana tua, wa esere tātou lungo le soifuanga lo tātou i Samoa. Wa leo koe ieri mea sa koe i Samoa, le sa uola iau ia. Kanga usese a parfuspa. Wa leo tātou ini usila nei. Wa ese fo ia vaenga o le tulafono e te tauna tātou ista ia. E reo koe whakanga inga le vaenga. Pa wā lea te tauna e tala noa le whanau. Whai. Mātua e leo ia te oe se ono sa i wale karongo e ka meki ongo whalongo kākiri. Sa i le fsosani me mtanga luenga leo. E ia inisio mtanga luenga leo mwhena mātou aveina i elo suafa. Mo se fsosani. Wa isi mtanga luenga maro. E mau se fsosani. Tala noa i aunu pa ia lea tua. A whenga luenga le tuolo mau le fsosani. Tala no yo ainga. Ai o ke ngofo nga oi. O le sile vaenga le o tupu o te le nisio mātuolo mātu tala noa. O le ua a fia le tulafono. Ai wharikala fwere. Wa yo o fiu au ke ongo sa i ami o le ridia. O wha aperoa. La o ilo la oi le fasi. O la fasi ilo la mo oi. O le keimira ngai wha atino i le ngai o inga lea. Te le la na a fianga le ngā tele mawhau fau. O le tino leo manu o le atali inu. Ai a fia la mo oi malo ai o le fautuanga la fa mo mo ta una vini me tanga lunga pe wala au nisio lo ai po nisio o e mo se so ani mo o le si vanga le tene na vivesi ia ainga ma o ai in ye le va fo le po o sawanga fo le ma tu fana o le fior ka mamar ki nga fa tu le tali i me ta una fai ai se fo me la ka ma fo ta me ti atulo o ka fa ka e mana o ta mamar tina le tali ia ling veske. E alu sisi haonga. A tamai titi la vai o fia whainga luenga o lenga whatia le haonga. Mādi. O le whautuanga. Tala noa wha leid whanau. Ai kana ngoa kua ilo tali iwa pe mai, mam, dad. Wa o lenga whakia le haonga. E te tau una tali e o tātou ma whauwhau. Mana onga fo i o le whanau. A wai le sea ngai, e fosil tamai titi alu le haonga. Ai le pasi mai do. Ia ngai koi ka fo i la ia le. Pe alu watu fo tamai titi le. E se le mea ka whao ai. E se kanga ka e ta whao atu ai, ka le pefale aku ai, ngā oi aku ai, ona te lele o le whaafita ori, ona la, o mana o tātou e whaile mele tātou te mana oi, ai le wha whisiringia fo ia mawhau tamai timo lata mana onga, po o whio i le lātou whamoimo. Tele, e se le mana i o le whamaran tū maruwa. I le whaafonga fo me le mai tau mai a mātua, ia wā o ngā luenga whai whātasi. I le whapefu i ansa si tū whaamunga i le rei o lang. O le mefu. Ia ka whanongo kau umaro ka maros. Sa i le sef sosan. E i fo le ting. O ska mai whawhika o ria whape. Eo, ska mai mea. Po o le se o le po o ngā o le ngokar ku unga i lano le ipu. Ai o so mai i se kala. Wea lua lu sau fiako wapenga. E mana tuhala. O le se le mere ki ngā rima fau. Ale o le tama portina. Ai o le kuunga lano leipu. O mea u mana le sa ma mafa i le mafau le aso po le vai aso po le masina. E mapunga mai lo la i lunga temira. Le la ka me fai le ka imi tumaro. Ya wa ye. Sa vari fafo. Pe vidi si se sau e vaku o te alu te tafao. No fole lalo tala noa le male ainga. Wa pe no ta ur te mi sola. Ele ise vainga e aku le loka mai oi. Wa kuanga ko na tau tala noa. Ai le kana ngo mua.
ai le tupu whaafitau. A mana mia so sani le fo ia nisi whaafitau. E ma whai ona whai. Ai le olo kaisis. Ai le mea fwila le kam whai ua mantua seu man. Olo tupu ia hingal mea nei. E le fia lo tina po le tamaa foi. Ma talafoni se whamatalanga. E alu lo le si fafu. So le ai folo kwali si manga o fa kupu wa vitau dia o le fautuanga a fai wo vesi o va kwali fa fortama on sai lo loko a fai wo vesi va tutama wa fa fortina on sa tu pe ia tina ia lu sei fa ke lo ngai ka alu te fao pe talo no se si lo na ainga ia pe ar no le paka ai a wiki ar kuri walanga o listanga ele o saulo na mafofau ele taimi le vesi ainga malvanga ta u a Samoa whaamole ta mamtina po tangata matu fo tata oinga awana ia a fia fual whana e taimi o vesing wao le sila vainga le olo o tele na manu nu a ia tata o whana o le ikai ka ar ka maa walu loa tina wale sabat vali ia whasanga meloi ulonu na i tele whana o na a fia ile o saunga le mu mal soi fual whana e le tita un tupu le vainga o le fautuanga foila o lo ia inisi o ma o ainga wa vevesi ai vili mai el whanau in tanga luenga le lo ia o seu man o se vainga le leite le lea ai sea wai loa el whanau wai ele vanga fo ele wa fefi ua le sefe el whanau yu toni o lato lava ainga ma o te whaaftai ai whanau o lato vili ina le tanga luenga leo leo e fia mana mi se so ni pea o te me vevesi ia matu le link manu fa ya e ala nga fa ma fa yu tantu wai ia wai i se uma tu no uma la tu ma la tu wanga ia tantu tu mo va e pe o le sinta ngi me umo le ai mana tu se manuel talo sa o fa fita huli uma o lo tupu ne ia tunu e a fia uma ainga mari a lo pomoniana e kinga oi e a fia ile anga o e te sau mai ile ainga pe te fasio tangata tulo Samoa e a fia ilo ainga pe ke fe lua o nga e a fia ilo ainga pe te pula fo ilo so fu tulo e a fia so se va ainga la vala so nga tulafono te fatino ina ile nei tunu po fela e a fa inga ya se ainga o le sina va ainga pe te silinta e si so na matala no ana nei le au o lo ye se ma fatianga fo le on o faisi umene vai de fana ia vai le vai na wa afia ia maluna ai o le fautuanga fo tata tunu wale tata no vai ngana sa ili se feso soani mai i se lo ia fa le ainga family court pe a fa ile o lava tele so mamala mai vai nga your protection orders fo ie po fa tunu nga mai ile fam sinonga ele ma fai ona e to vai lo fana po ni si vai ia o le fautuanga le e mo tama matina mai la to uma o le fautuanga la ia sa ini se so soni lo tele tupum tamali i o tatu o tunu fa pe fo ia ni si o ni si fo i o loia e ma fai ona so soni ate oi e tali o whaafita au lima mo se mapsanga mo manu o lewa a fiantu le leisene avitavan ia o whaafita au li tonu o tantu ainga e iru inisi o taimi tumanava e kusa ko ikale mal loko akala ku yor falsa po me le kanisia o kara ko ke ia le o so rungaron koko mo rum e mana tu e si uma fa ka ko ngore kanisia e oni si fa kanisia pila ona i mato e se uma to ainga tanga lo i sa mo lo i tonga fiti palang ini tia filipino o le na ka ke na ko lo ko mo akili na me ra wo e ka o ku ton ai e sharkala raka fa mai kai e ona toyo o me fu ile tono le tanto la vai antu do ma e kali se so tampo e kusa le fu ka kala ku le lo ai ma o mai lo maskala ska ton ai mo ko so ma ko kali si le fu nga ai ku nga lu yo le kali si ona so doanga tu mo va ele ai ma se fe au po se pule seisi e tau fi ai Oe Male walu tono fa satu lo Samoa pa wale manatua o lo ia fa fita o lo tupu te mine mai fa fta we la nga fu le vai o lo ia i kalesia o lo ia la to lo la to fa tupu ina ve visito ne kalesia i lalo le tulafono
o la to fa fe ngai le kalesia ma to ina la to fi la to tita ina ma va le kalesia e ma fai ona la to faia se trespass notice foi po se va henga foi le e fa sai o e mai le falsa pe a fai le o ye se ma fu anga titau o e fa ku fa la vela fi o lo ye le va ngane fe o le fa mauninga le va ba o fai mtanga lu nga le a pe on eta o time o sola o I leo lo tele ni se fa afita o lo tupu ai I tono kalesia ia o isi kalesia le nga tai le vala vai o sunga fa fenga nga ma tanga te to se le kalesia a ni si fo I la vai o te tonu la vai o le kalesia I tanga tala utit o lo ye ve singa ai mana tua e ye la vai ngor tu la fono e pui ai oi me fa fa ye vi siama to kalesia le kalesia sfitu to fio fa lo ma istam po le halu mingo walu au ke la kwe kadia o se e kadesia o I e mana tua o I o no fanga lea e ta ua o le public place o no fanga fai tele o lo na winga e ma fai yanga a o kam ia foi au ia se aso foi le o vanoa o loko kula e kalesia e ne fai nge kudia se ia vanga na ua mai ko ingo le kalesia ma fai au po le patele le ua uma ona ave ia I fa mo mengo la tue vai pe sodi o me ko sa ai se ma fu anga tai ku dia ai o le sina van o le kele o ve singa tono e kalesia o le manga ngai o la I o kanga kai ve si o I mo mengi o forsa e on ko fa pele tal e ko ora ko ve si me le fe si sia sol vanyo so en ko se fe le so o le ki o foi le ko ko se ki io ma me le ngal fa mai lu forsa ia o kar ngongar ka pakal me deve la ko fa de dio fo ia mo ia ai o tupu vai ngai o tupu o le sila fa tuanga a fa ku put farsa e te tau ona vilin ta alwenga leo e o atu e fa atino se so soani mo oe male kalesia o lo a fil temin o le soi la le vai e lo fa no le mtanga alwenga le fa inisi o onga fa inicio por kalama fa inicio fautuanga mo le kalesia pe amana miel vainga le malo fa ta ia le menta wana ile mai tau mai le tanto ia whatever wa makanga o le vai ka vuile le ke le imo mengi a reunion telefu ia mafutanga o ngo masangi ka ko le malunu ri tu manva ia o tu antu fu o name se ia fu male mika vale male o so vale male fo le fia malos ia na mai foi la ia le o le mo e sa lunga le social media e mo sa loka ka lunga le social media longa rua le ia na pe ku foi le mkanga lu nga la wa pepe mo me poaka let's fo tuanga ele fa nga ta u nei me mana tua o le sila vai nga le o tupu foi ta to tro o lo ia inicio fight yonga le o no foi tono mtanga lu nga te min nei I le va o tatu o tunu o le ofifia le silis. Ona fai ele o nisi o upu matanga. Po upu fo e fa mata o nisi no Facebook. Le ala o e nisi la to o modia. E ma fai ona fa tino ina tanga lunga le leo. Le mo lia leo oe. Bea e fai ni fa mata ma tu ele fa pertani for defamation. Po lo tan fai le fa le anga fa to lalo ma fa ele le ngosis. Ele se fa ma ningo ye vai. O le taimi e te whaamata uina e se si lunga o tātou Facebook. O le awa no foot nai ma whai o na mō li ai o le mtanga lue ngā leo. Pe a whai le whai se whai tio ngā leo lo a fia. O le whai tuanga la vai a le mtanga lue ngā masa ni Samoa wha monmole. Wha ngā tātou Facebook. O no lo vai e I le tele taimi ni si o whaamatalanga le manu o lo awe lunga o tātou Facebook. Ia, o le sivaenga o mea ia o whaamata ua I ira tātou tunu. O le sivaenga. O lo ia nisi pei e whaakari e fu lele po e ina o alum whana ulo o sasa e lunga o Facebook. A so tulafono o vaenga re. Ka whiwhi. O no na winga. Pe whai se misa po se moni fusu anga o Facebook. E ma whai ira mtanga luenga le nasa ili se fsosoani. Ina ia mwhai ona mōlia I lātou lo whatino ina lea vainga. O le whautuanga la ia. Facebook kai e le sona leanga se wan. Ngai le mafuanga ngana ia whai. O le fia karangor ka maro mak saka maripa u si vain tu le wha fungar ka kokumu. Ilanga manga mea na wala bidiongia ngike. Ia o la voi la e pokor ka maro nga whai ere me. Ia le fua kwa kutuli. E kere me re mo wase ka kokupe. Ai ka wale ia le mere fai e ngene ke mbingi. O le si foi la vanga no fai.
O leo whaanga tātou tunu ule Facebook. Whai uinga tau whaase. Wa ye fia kuskusia wo wa ye di tu mar va li wa fa Samoa mai ni fa mai la li masala wa fere ai mai mo mo na fa mkara ngai. Ia. O te tau na li potina ia vaenga i limtanga luenga leo. Ele ngatale na pe a whai o lo o sela ia ni au o lo lunga tātou Facebook. Wha mau tino le o sa o le vaenga lo e whai a. Mana tua a whai lau pisingi si lunga Facebook. Ka wa peanga le skala i Inland Revenue. A wai o no lave le vei o i le tulafono. Mani. A o le vaenga leo lo o iai le ia limtanga luenga leo. Pe a whai le whai tio leo lo whatawina leo lo. Wa umango kongi leo lo. Ai re a vele lo. Ai se o lo. Ai le nga fu lo ronga o. O le ronga o. O le tau whaase se vaenga lea. O lo na winga la tātou tunu. Whangale ka ko Facebook. Ka ke musu ki o kape ka re koe kangor Facebook. Whamon mule. O le si vaenga. Samoa whamon mule. Whai te whitala no ia te au lunga o ni vaenga te whia mana mia lunga o le ala ngadwenga. Ma tulafono. O ke messenger mai te au whamon mule o la Facebook e le whaonga ina mo le vai. O le orua tasi. Tasi iwa tasi. O walu whaiwa. E te maua ia. A o se upo lo kam whai kuri mai lunga na messenger. Whamon mule. Le anga o tele taimi o tele whaonga ina whaonga lo vaenga. Wai o kiri manga e ngai desi me pelo ai ele tawon fa so ta ime o tatu tunu fa mon mole samo wa le sida va ngolo inicio la to lo i ani mana onga fo ir tulafono a fele la vala kwiri check me ka ovala wa ai amba tomo mi se i tonga la usunga le disate se yo ma fo la pe fa kanga de mai se mo pe kanga ore me voi ne voi o lo ma fo le le so ska ka o va be e la va se i se kasi voi le fa fo mu o ko fa longo e pia o le kule o le ko konga le ka wanga i ka kari le ala ma o ka i fo e ka o e pilima nge mi i ma sai o ye mai fiki o ye na a me la kari o ka ai o le vaenga le lo fa tu ia o te fa se me se la vaenga tu tupi o le fa tuanga le tatu tonu fa mo le mole fa ngale le tatu Facebook a fa ini o lo te fia fa taua si la ko mo o lo ia fa mo tino oni o lo sao fa mautino oni o lo le lei fa mautino o sefe se vaenga tau te feilo ai e te mai ele o lo mo ila to lo fa tauina se atu o lo fa mo mo le fa mautino o le lei o lo le fa ka wa a feti si da fia o le lei fa makala o mo dunga le te mile la e fa tauina o lo ele me lo fa le tono le o lo ia alu ne o lo alu man maria lo loko o mo fa karai ko a o te fa tauina se ta malinga o i nungora tātou Facebook. Bueno, a wai ono la wana vea i oe ni tanga luenga leo. Samoa, awa tātou te tali e ina i lātou. O lo o whaia lai sene wha atau nungora Facebook e ka iafe mongkupu. Ai le se suenga lai sengi. E tau wha se sere a vaenga. O lo no winga la a whai te sida Samoa. Pei ia kau wha le kongu vanga leo. Wata tau una vili ni tanga luenga a leo. Ina ia mo se so sani mo. Mo le tulanga ka fa tele ni vaenga le fi en tu marvao i la vro fo i wa mawai e tanto te fasile fo ia ia wala volo so soni lo tanto tu le tulanga pe o ia tulafono ia ma solinga tulafono fo i ma le tele o isi vaenga se ia le me fa so soni ma ia le unanga fo i le tanga luenga le Taumuri i maruia la singa o tutoio le ringi fiafi, michilanga tu le whae unga le ringi aso, aso mo mele aso ngā fua le vei aso a saulo na lofa malonanga le ringi, ia talo sia tātou te auli atu, ia e aulia fo i lele, ia o le meo ki whawhakai, ia uia ni i tumarua. O lele o isi au vaenga fo i solo ke e whake lu i lunga i ngai au kira. Ai e pia umawanga kungaskaka o lo whake lu i lunga awala. E maua i le suea se mea ke ka o le lia ia. Ai ave e se o e marungona wa. O mea kaupona i whakeru e se sirkakari. E se fai me maua e ka kore nau muar ngi ani o ngiu sinari. Ia e whawhi tai. Ia o le wa ka ufeo lo i whalau ki ma se kari tu marwa. Ia e paua le mea se e ia ngai kako kavari. Se ka ki rongo fia ka abrea kako. A tanto wala matama whana. O le iri koe ngā si pika whaaki ngā ka ringa. Ia, pauaole. O le whaukuanga lea, si e ki i ranu lau spika. Kia fufu ia uia ni so le fhaukua inga o ere koua inga le. E kura ngā me valea ke whaia sole.
Ke au fo wi ka ringo ko wai. Ke chol me che ki foi la. Chol a le ki ya de. Se ka mo wi ri ko ngor a fior ka ba. Ola vai ason nei. E fe lo ani si o so fa ingo o ku office. Se so sangela o sala le o si pika. O le pe no ta o te mo solo. O le lo fa yanga lo ngam tanga lo ngol mo wa le ka ofi. Vai la wai ko ngai ke wa ngauli apa o te wele toile le pe sen tanga lo ngale le. Vai au speaker na wa ia lo tulafono ia el malo si fa tulafono e sen tanga lo ngale le pe va kulo sala fa sela. O li si vai nga ia vai ka ko mo li vo matato pa lo kile. Te una fa le vanga ia mankua. E ma fai em tanga lo ngale le ona ave e se ina ia vai nga i lalo tulafono. Pe avako fo ma sausala. Kire nga menu ngore ai nga si vai eso. Mi se lava tanto. O le e casual foi le ngal nga pe o foi ngal nga le tuma. O tu so na foi nga me o no nga tupe mai si mau ngas. E ki nga ko nga ko ka so nyo ya o nga. Ai fua ia me te mana o ia. I lau se lengi maromaro singai. O e ki ro fo ia Isako. O Isako e le kere an kupe. Kere an kengi. Yo, a le ai fa kani po le ale. Po le ale so vala uria me ma o ma le sunga le risantin. I longa fa mo me pawa o le ni tu manwa. Si ka ki popolea. La ngola ko ngai le si ya ko fo le fa me fa ki me keme. Ngangi ki wo ko a fia ko maka o pe ka mo di orka kamare. Ke vea kula kadi ilo tau ai se mang. Fai se po kere lo po konga, po lar konga fe lolo. Ia, esa. Ar konga, fai la se po le wala ngai. Ele la va se kupe yo kaki we kadi ma o ba le. Para tua Samoa. A fai na mai lo sa. Ai konga fa po inisi vai ngai lungo lo sa. O te tau ona siaki. Ia. Po fa tara ina le vai nga. Ine te u ma ure selindi. Ai to ave sen tanga lo ngale le pe ko foi se stika vo le ya e ko fai vai ngale o no winga la fai oni me fa o popo si aki po mo fai ona fa tino ine ia vai fai ele ai la ma ngai ska vale nga mai fa penga ai ya ula vai se le yo tu pe ma fai ona se fer ta to tunu pe fai ele fai ia man ko oi o le kau pa ole i pe kai dua fe se ki pa ta ya fe o le kau mo li ele tau ngo fi o le tau sipika le tau ngo fi ai mai no lan kanga no fe me avisi ia ele me fa ko mo me sisku pe ke le vo le me fanto e fa tau ai le tu sor tu pe ar vanga pito sinin fangita o le me o la sala ai na tu la o le fautu wanga la vai va ku la sala si de sila toto ai o lo ai aso fa tu la fonoina ia vatu i levono ia te o Samoa e whaare lei ai vahenga ia. A koe kenso i leo lau sala. Ai a whai wapaku lau sala i leisi me whapenga. Wha marunu wako. Ko kongi lau sala. Ai o vahenga whapena leo lo tele na tele tu pel tatu o tunu. Pio whau nei tau. Ia wakele lava ua tele seli ni mamau. A ua te so i fua. A ua ki kam whea leo la wha afeka la i lo tutongi e lima se lau tala. Ono inale lo tu wei ir telo vesinga tono ainga pe ale la val faso malo tlang le ding van ngole fiaf ia olu tasi o valu fai o te mie fa tanga ina vala won tu le antu i la telefoni tu mano le pa wala fo tuanga tatu tunu fia maro lo fu o ye ni sur tatu tunu e vala au mai por kasi por lu va ver o lo pumonia seuman ia fain kai ke ngo de kadia de mari ona ia lo polenga o se lo mana o mia se so ani fa fo se i vanga na e vidi mai o la wa la lo le telefoni mo le langona fa malu lu tu la Samoa le mfenta le la telefoni te mila ai a vidi mai ni sur tatu tunu kasi lu va ver ia u la va o titalia al telefoni o no te pole ke video kula pe mai fia fa lo la se vidi mai kai fa mun ai e tu watu Samoa i la fo i to fa mun mole ia ai ka fo e fai fo shoko dum siak fa ke wa kuri kai fa fo fingem ka ki ai o la o nanga la vai e te tala so sta mi multato tru so la va se vai ngai fia mau le so so ani le ngata la wa ya tau ia ni si fe vai ngor tu la fo no te fia mana malambai ia
pe a su e foi de ida ai Siki o ke mawanga ni anu de o le mea ngai e fiwa ko su yonga o ngai ngoi mo le Facebook la wele GPS la mau de vai lo fai o le mea ka wa le ko ngor system na kama e finga ka pe sui longa ai ngo mo mua o longa ingoa o ngā kong, po longa a tresu. Ia, me si nea ne waka mo si usu. O maua, ai e la marisi fo, ai ka keri wha mawai? Ia. Wale is ka ven sam langu diuti. Soli, ke wo ke i hari tu manuwa. I lo vai a kunga. Kau maua. Ala, kangi ka malo. Ka lo fai. Ioi. Kau maua. Ua, kangi ka malo, iau ka wharanga vingi. Ia, ufa apia. Toni. Fa kai wa karia mai sika ia ka sanga ia nga fa ave esse de vengi nga ave esse matin nga nga ia por pola alo fa kire alo maloi makale yo o le mea ka wa o nga wa fa mala mala ki wa ko nga vengi wa ba ko fe ave ia nga o lo wai nga o au speaker ma me vai ai o po yang fa paka de numero ko fa ne la vengi o ko fa paka numero wala ni por e no vai ga la fa ka di o lo so ya Isaac e sami fo ia fo i kam fai wa e mal malo ia non la senge o sa minga la de vengi fo dia e que si le fia e tu maro e que si le fia ko afa vo ile o Afrika o le Sahara Desert e si de lo ko fakar kali ko ngor ko afa ngai lo ko fakar kali de wari a wa lo ngo winga o me va o me fa ka foi lo marca ka maulaus ala ala wa pa le marco in rosa ya ai ole mercado ka ke fia ngo foi ngo se la le fama medium pe la foi well done when manku me ma o hari me sunga le santini ne fi pe anga ia guyo ya tu me va na o se man to tala va pe to tele mo tanto programa le dei fiaf ya tau na i so na nga mole pa ia male malo le tanto tu ele le ia le tau longo o le kau longo ku po ina fa tu ya o le fa tu e fa tu le tanga to le me nga ki le vai ya o le si la male malo la ku o e se lo la le tu me va ia ai o le tūlanga voile ia e kasi ia le tūmarwa kasi vo le Siki kasi ai le va peolo video nga fsidire e fia mo kwa Siki e fa kasi fam ia o ke le lo wa renga su e mai foi e di tūmarwa le di deo isa o ma salo se fa mo le sa mo pe ne cha wa se mo kasi ar Siki ele ai foi se Siki pa langi ari ai se ka ma le si vai sali awali e ka fai po o to fa nga ina lo ingwali ai se mo wing sole o re ka fa ori o ka fo lo ingwa ni tula moli atu fa aftai se manu fa pe tato ali fa sa lau o le no fa auro ni fiafi tato por kalame Samoa ia o ni fiafi wa lava ma ta penal tato tunu mo le weekend ia o fa tu ma sani lava ia o lo ye swing o le tau e ton sisi le tato tunu le ngata ila to fe malanga lungola wala ia la tau fo o la fainga favor niva yaso tauna tatou sta ia tulafono o mona fa tatou mo tatou tunu le ne fiafi manu le weekend tatou tunu ni fo le weekend ni lau su lau tofa se manu ia fa pe fo Isaac sole al sa al fale ia tatou fe lo le verse fo le lo fo le lifa ma ngalo fo le ona pa fa se ne fiafi ia fa te tele mo lava no so fo